खुरमजरी आंबदंगसिंग मरुल पाउसिंग Manipur High Court asi triple bench power lerbadi hena sumo mapangal kanba while miam the people ngmuni haina Manipur Governor Dr. Nasma Haptullah na high grade Soinai Raba madi Soinai Deba haiba khena batham dana sarkar asina prajamyang wi yape tawrang thabak leb dana pakhali haina Chief Minister and Biren high grade madi Myanmar dagi loan pusilupa lupa crore ohum hengedaba u Forest Minister T Sam Kumar na seize tawsilhan grade ISTV Pauming W Singh Taramnok Sabulina Pau Senno Pizri Manipur High Court asi triple bench power lerbadi hena sumba mapangal kanba while miam the people ngmuni haina Manipur Governor Dr. Nasma Haptullah na Raj Bhavan da pangthokpa awang nopol lamdam da leiriba advocate nupi singi conference haudapugi thorom da high grade Adivakta Pariset Manipur na sinduna numit nini satagidaba conference haudapugi thormaduda Adivakta Pariset India ki Vice President Mira Kharatkor Manipur ki President I Jugeshwar Rauna Myoy Kyana Suraki thormaduda Padma Shri Fanglalabi Web Leaders Mira Bai Chanu amadi social activist nupi anida Governor na khudol polpiduna ikai kunubu utki Governor na makata na haikibada North East State singi manungda nupi da sataba crime asi Manipur na khwaidigi sang nemle fast track court na matam sangdana marale Myoy sing serak pibu ngamle crime gi sang hanthak liba si lamdam asigi nupi singna maroiba thodang lokibanani Manipur High Court ta judge ahungi bench power thamna na bama ki maike digi honori haike I feel quite happy and proud that women-related crime are not very much in the Northeast, and especially in Manipur, women are quite empowered. Empowerment led by women and development led by women, and this is exactly what today's conference is. The women lawyers are leading the consciousness of the people as far as the law is concerned. And cooperation from civil society organizations and general public, incidents of atrocities against women have declined considerably. The lawyers have a significant role to play in delivering justice to these helpless, reprehensible, as it deprives them of their human rights and prevent them from opportunities to achieve social, political, economic and legal equality in society. Soinai Raba madi Soinai Deba haiba khena bathamdana sarkar sana prajamyam gi yape tawrang tabak leptana paikali haina Chief Minister and Birena ngasi Kumalampak Indoor Stadium da pangthokpa Samajiks Avikarita Severe free distributions of ads and assistive devices to persons with disabilities Divayana Zin Myoy Lisingama Sawat Taramapal da intopi thorn high crep Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India Kanpur amadi Social Welfare Department sinno pangtopa thormaduda Chief Minister makatan haikibada Chief Minister gi Shotharab Singi Tembang da hauji fauda Myoy Lising Marida thamda rupa lising taramanga piri gari tongbadasu gari bara lohandre Bharat Sarkar na sumakho idamakta kanaba kaya paikali sahi taruki makhada leiba Soinai Raba Singh idama kanaba sing pinana ba Bharat Sarkar na local liba sing lahonaba mari leinaba department na survey tobiyo haike Si Lairaba Singh lying naba paisa leiramdaba doctor da kamai sasige na nungbhungna raga leiramba kappaga leinaramba mayam do free oire card pairaga aikoi government na medical department na issue to card ma pairaga hospital da changa nungai na free lying baya Ming Sangada enrolled over the say total 15 lakhs population go Makoi cover to the Maram the socio-economic caste census ki Makhada labor 2 lakhs 65,000 family gumbagi cover to the Bani. Other Kusi, Hawaii the bra, awareness what bra, pa the bra, enrolled over the machine 1 lakhs. Himaya, I the Hena here, Mangamdri, government line of Awana, Canal legislative kingdom. Jariba, Sinjariba schemes ki kana lobio, Masima Pamapam Kuding the Deputy Commissioner, Aduga District Hospitals in the Loina in Roto Buyabuni, on the height of Simtanga Mayam, the Siki Kodong Savalorga, comes again. Ngasi Toromodu Social Justice and Empowerment Minister of State Krishan Pal Gurjar, Social Welfare Minister Namsa Kibgen, Health Minister L. Jentikumar Yauna Marilena official Kyasuraki, Health Minister L. Jentikumar na Mima Nadraba Singh Damakta Paikali Batabak Thorum Singh si Mama Passing Namatam Sana Lobi Haike, Minister
नेमसा किबगेना भारत सरकार अमदी मणिपुर सरकार ना मखोई दमकता थबक कया लेप्तना पाखले हाइके सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट मिनिस्टर ऑफ स्टेट कृष्ण पाल गुर्जारना भारत सरकार ना अवांग नोंगपोक स्टेट सिंगिदमकता मिमानद्रब सिंगी सादा तरा बजेट खाक्तुना थमली मियोयमा पोकपदा हिंगबदगी हक लई अमदी समाज कानब पीबंगम ओइगदबनी मणिपुर डिसेबिलिटी सिंगना पाइरिबा कार्ड असी अतोप स्टेट अमदा लेरबसु मदुगी कानब सबसाना फंगनी डिसेबिलिटी सिंगना थबक संगबदा सादा अहुम ओरमदु सादा मरीदा हेंगतख्रे स्कूल कॉलेज ता हाना सादा मंगा ओरमदु तरेता हेंगले हाइके ना सुन पाते हैं ना बोल पाते हैं ना अपनी बात अपने पेरेंट्स को कह पाते हैं ना पेरेंट्स अपनी बात उनको सुना पाते हैं। इसलिए ये नई योजना शुरू की है और आज मैं यहाँ मणिपुर के इंफाल में माननीय मुख्यमंत्री जी की उपस्थिति में ये कहकर जाना चाहता हूँ कि मणिपुर में जितने भी ऐसे बच्चे होंगे जो सुन नहीं पाते बोल नहीं पाते 5 साल तक के हैं उन सबको 6-6 लाख रुपए का कॉकलर इम्प्लांट भारत की सरकार निशुल्क लगा के देगी। कामजोंग डिस्ट्रिक्ट के सरांथेन खुल मनाक्ता म्यांमार दगी लोन पुसलुपा लुपा करोड़ अहुम हेनगदबा उसिंग पैसिंदुना लेरमबदगी फॉरेस्ट मिनिस्टर टीएस श्याम कुमार ना सीएस तौसलहनख्रे फुंगार केंद्र दा पांगथोपा तोरममा यावरगा हलकपगी लंबिदा इम्फाल यौगदबा किलोमीटर 15 रोम वाटलिंगैदा लेबा सरांथेल खुल मनाक्ता उबिम सिंग पैसिंदुना तमलंबा मिनिस्टर ना थेंगनबदगी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ऑफिसर सिंगलोइना वाहंग पाउंग सतबदा म्यांमार दगी आइनगी वांगबदा उसिंग अदु पुसलकपनि हाइबा खंगबा ngamखि उसिंग अदु मपु कना कनानो हाइबा सबसाबा खंगबा ngamdri मफम अदु लेरमबा मियोइ सिंगना फोंदरकपदा म्यांमार रोमदगी पुथोरकपदा मफम अदु लेरिबा असम राइफल्स की पोस्ट अनि अदुना करिमिता हाइदे स्टेट पुलिस अमदी फॉरेस्ट की ऑफिस ती लेते हाइरी मिनिस्टर श्याम कुमार पौमिसना फोनोखिबदा मिनिस्ट्री की खुथांगदा युमलोनबा लेबाक्तगी फॉरेस्ट की पोलम सिंह लोन पुसलप थिंगनबा तक्सलगने मसुंग स्टेट गवर्नमेंट की सेक्शन थोरांगसु कैंसिल हलगने स्टेट की ओइना सेक्शन थोरांग कैंसिल हलगने फॉरेस्ट एक की मखादा लौखटफम थोबा थबक सिंह लौखलगने हाइके फमसदा कोगी लेबा उ मैम से मरोइना कोगी खंगरा टिम्बर मसी बॉर्डर के तोन जगह दे पुसलगा कोइसिल लेरमे अद काहोरिबो उजिंदु मदुगी जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट की कोई एक्सचेक तौबगी मणिपुर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट या पीब हाबदो अदुगी जिंग सकी सेक अमा एक ऑफिसर सेक तवने जि मणिपुर की मनुंगदा लेरिबा कामजोंग सिक लेरिबा नतर ओखुन डिस्ट्रिक्ट वैली द का लेरिबा सि इलेगेंट ट्रांस कोई तोप मैम से निम्बर मैम से सिदे कोई लोइनबा विद इमीडिएट इफेक्ट कोई जिंग सै सीज तवरे खंगबदे गन मसी अनि मतुना सब एक्शन लो वर्ल्ड टीबी डे मरी लेना टीबी नारब मियोइसिंगदमक्ता हेल्थ मिनिस्टर एलजेन कुमार ना टीबी ट्रीटमेंट की अनोब खुदोंगचाब मंगा लौथोखरे अना लैंग्वेज खुदोंचाब निंगथिना फंगद मफमसिंगदा सिजनननबा मोबाइल वैन अमसु मिनिस्टर ना लॉन्च तौखरे नसे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की लंफेल लेबा होल्ड पांगथोपा 53 सुबा वर्ल्ड टीबी डे की थोरम अदुदा हेल्थ सर्विसेज के डायरेक्टर के राजो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन मणिपुर स्टेट ब्रांच के पास्ट प्रेसिडेंट डॉक्टर के एस सुलोचना हेल्थ सर्विसेज की डायरेक्टर डॉक्टर एस रंजित यौना डॉक्टर क्या नसरुगाखे मिनिस्टर जयंत कुमार ना टीबी नारबा मियोई सिंगदा ngasi लौथलु खुदोंसाबा सिना कानबा खरदो ओरबसु पीबा ngamlagani leina asi lisingni kungamanga fawi manungda prime minister na mapung phana muthanaba pandam thamliba singamna naba miam punna thaudang lomina se haike 24-27 months now it is being sorted to 9 papers. Number 2, right from April 2019, and digitalized incentives. Number 1, nutritional support for TB patients. So that ₹500 per month will complete TB now example patients in Madhya treatment के doctor आइए तथ्य के लिए ना तो से हाँ बच्चा मात्र आइए ये बच्चों के मोबाइल से भी एन one mobile से भी एन from which day is in place. It can be used in open area and hilly areas where facilities are available. Semua itu kita perlu gambar untuk mengenai ada kelebihan yoga mengenai ada yoga mengenai masih tinggi yang kita buat dari macam jelasin dari betul ini bagi anak sebelum macam mana kita mobile phone sudah di masih yang betul
जगह में टिकट तो वही Chief Minister na 7 pe karamba matamda pigani haiba sabsaba khanganba ngamlabdi khongjang handoki haina JSC gi General Secretary ni haikre ngasi lam Imphal gi mafam amda paumi singa unabada mahana makhatan haikibada Joint Administrative Council M2 M NGO na sangsalaliba khongjang asi financial year Oirbanina, Manipuri Sakut Torangi Tabakta upon Boygini Hibasi, JSC Kangi, Chief Minister Nanga, Media Kutang, the Fondo Wafam Aduda, JSC, Wari Sanagi, Wafam Yaw the Bomadi, Pigini Hadiba 7 Pegi, Wafam Karamatamda, Amadi Karambasahi, the Pig the Bono Hibidu, Kang the Bana, Sangsil of Kongzanga Singatanga, JSC emergency meeting Singba Kauduna, Kanabayabi Otopat Late, Sangsil of Kongzanga, Chief Minister Ga, Marira Amadi, Marilena official sing Unarbamatunda, Lakiba Kongzangne, Hauzik Sarkagi Losang. Sing Sada Marfudi, paralyzed Ori, Kongzang Handokpa, Handoktaba, government Sikuta Lere, government Kidi, Swabi Adabanina, Mi Neklaga, Tabak Swangani, Haiba, Lengaki, Topum Topamatoni, JSC, Mike Digi Karisu, Hanga Late, 7 Pay Pinaba Paisa Late, Haiba Wafong, Matang Mana Fondokibada, 14 Finance Commission Award Tokiba. Senfam Singh Karai Sakrabage, Highness Hanki, Kongzangasi, Sangsalapa, Haukibi Matanga Chief Minister na, Lising in Tarataru, November Taraganipal, Haribadu, October Taranipal, Oigedabani, JSC Kongzangulana, Uhanana Bahona Biginu, JSina, Talib Demansing, Pandipawa Makata, Kongzang Sangsin Kigani Haiki. Department sing employing na akhoi da cooperation pibir pui matungina strike sing asi hauja IT person na strike ba phum phana changjale masidai da initan oina pek tabani na hariba matter si khoi yam lumna lauraga su kaiguma bakhalam tagi decision pi bangam dabna mam oiraga joint institute council and to mjina hojiboki oina lauri ba phereba si ahong ba leite Namit hunisuma sathagaba microwave technology Jigi Matangda Skill Development Training Program among Silampel Leba ICAR Resource Complex the Holocre Taramadu the Central Agricultural University Din Dr. JM Lystrom ICAR NBA IMG Principal Scientist Dr. PK Sharma Amadi ICAR Manipur Center Joint Director Dr. I Megacenter Namaru Bemusung in Saurake Mangasuba Jammu and Kashmir Rifles Shurels Gorkhana Operation Sarvavana Project ki Makhada Bisnupur District ki Manung Senba Ulau Daleba Ulau Government Model High School da Nauno Saba Nupi Masung Nupa ki Toilet 9 Sector Some Rifles ki Commander Brigadier Amit Kaftialna Sangaduna School da Kusina Kre Tarmadu da BJP State Unit ki Vice President TS Basanta Mangasuba Z Rifles ki Geo Colonels Amit Bedi Amadi Pradhan Member Yauna School ki Mahiru Amadi Oza Singh Kayana Sawaki Tarmadu da Amit Kaftialna Kibada, Barki Prime Minister Narendra Modi na Barki Mapum Kuding da Lamhang da Kong Hama Togda na Bahona Ribasida, Mailo Sang Singsu Luna na Lehen Bahabis to Tangai Fede, Masaf Abatinjan Kaising da Mairo Singasina Zatisik Tungi Yumbi Urkadur Ben Haiki, BJP State Unit ki Vice President T.S. Basantana Fondo Kibada, Manaba Sakapa Kunayama, Wehen Beda, Toilet Asi, Yamnamaru Wai, Toilet Latabadi, School Salu Yadav Mahiru Ama Yoribani, School Asi, Tidim Road Katana Labina, Luna na Lehanaba Akobigi, Fencing Asi Sotuma, the Chief Minister. Education Minister Gatana Duna fencing Tona Bokonar Gani Haki. I quickly Lupin Chasing say, girl students in say, toilet later than a quick school set up however. So many girls don't go to school because there are no toilet facilities in the school. So this is one really good work that the army has done for us. We are so grateful and we will cooperate in any way possible for the development of our area, for our state and for our nation, for our country. We all stand with this. 33 kV lines isolator sing amadi bus sangudabana maram oiduna komuda leiba 132 by 11 amadi 33 by 11 kV sub station na mai piba mafam sing hayang tang kunmanga ge ayupung mapal digi nungtil pung ani phawa mai fangloi haina sub division 3 gi sub station gi manager na khanglakle hoji pawgi maktana terme brematang lominase babo Quick zone gidi tata college di mambal suma phang kuding chamane yo suma ngaro pista chalabni na adu suma takta superlink footing gi offer meamum pirisi di bas electric rang no sin bagum na yoti simya dudi sana gi mohut yangna sinba yandre hakchangi labor solak padegi producing attaba hakchang choktarba tumma chaba yaraktaba khong hama nungayaktaba singi dabat amatta naraba upaidi jolip sir amasu
Jolly Capsule will join in this interview. Kanano? Kayo kay Dubyo. Masipum na. Noy lebede gari han maga tong ngam dre. Khura laga tong ni khani ba namai du kai dro. Senbun puthok leibedi ngam dra. Senbun puthok na leib ngam dra su Imphal Finance ta chalo. Ai ju han ba lei ngam dra Imphal Finance ta ge loan oine lori. Imphal Finance na nongbu manung de gari loan lobu ya tong cha pizeri adom na pam na khali gari kudingma lobu be ya gani. Montessori is an education for independence, preparing not just for school but life. Likla presents JJ Montessori with trained and experienced teachers and a world-class infrastructure in Imphal city. JJ Montessori provides daycare, pre-nursery, nursery and kindergarten programs. For the first time in Manipur, MS Sophia Traders brings you Railstar quality lubricants. Lubricants of all kinds of vehicles. Hydraulic oil, gear oil, brake oil, axle oil, coolant, bearing grease, etc. Now available at Railstar Building, Langtaba Leb, Imphal West and at authorized dealers across state for a smooth drive. Break mtu na taram nok seri makata pauksing fungyar kendri manung senwa falangkhulda tangkhulja tigi ahan ba kana hau cultural festival tsm kumana hodokre kana hau art and culture organization sinna thasi tang kuntaru phawas chatagada festival hodobugi tormaduda forest minister tsm kumar fungyar kendri gi mla leisio kaising isangwi president ngasomi ukrol gi adc gi vice chairperson yauna falangkhul gi khulakpa madi myu kya nasraki tsm kumar haikibada kanglup masing yamna khunda duna tongan dharma kya chatnarabasu ishorde amagaktani tangkul kanglup ki culture amadi tradition bo leminari kanglup singna su han khangduna isilina oibigi mari nauna na sesel hanma gamlagani haike ngani atu isagi culture si khangaganda atoba dharma si nu si ngani isagi culture khangdraba isagi nat khangdraba tangkul ki culture si yokdraba adu wadagadi atoba dharma bo atoba jati nu si ngam Maitai dharma khangdraba magi culture khangdraba magi tradition not culture to khangrade mado atoba dharma nu si ngam we all need to preserve to conserve our traditional cultures for father thamina culture da na phi takan tai amadi matra quite important way anai thamjari fungyar kendri mla leisio ke singna hindu culture madi christian culture lakibadagi isilina sing marakta khenaba man bakhara leram labasuk ngasiri madugi khenaba du hantaraktuna apikpa kanglof mayama punduna manipur semani haibasi mayak seng le haiki ai khoi gi oiba haibasi hujike akhoi gi generation sida sem hodaba tambi hodraba mathang mangane mathang gi generation dati suklai leiroi further transmission do like tragedy she generation haibasi di hujike akhoi generation si akhoi na hujik akhoi gi de khut ta leiba ngarang akhoi khut ta leiramde hayeng akhoi khut ta leiroi ngasi haibasi akhoi gi ta leini ma hayeng de akhoi gi natti akhoi gi oidam matamda akhoi no kari mata ngang ba sakpa ngamdam matamda adu tawo haina haibasi ju oi roi dra haina simaga haining mani Navin Mahani Sumna Sathagaba Nupi Fishabi Singi Skill Development Workshop Ama Pasoi Part 1 Lamkhagi Awang Lekai de Leba Crafts Complex the How to Create Northeast John Cultural Center Dimapur Art and Culture Department Government of Manipur Amadi Handlooms Promotions Council na Punasin Pangtokiba Workshop Hodobi Tormaduda Art and Culture gi Joint Director Kashwarjina Haikibada Lamdamasigi Fisa Lonsagi Potok Singda Nat ki Setnabi Khuyek Mami Tahanduna Miam Hena Pamnagadaba Madi Matonga Sunaba Technique Sing Sizinaduna Potok Putok Pomatok Tai Haiki Kutna Sadana Matu Sagi Tasman Mayek Situngan Tuna Navaina Tori Adu Ilai Line Mapantaki Fusale Ado ita di masikyam na koino fanyam na product fanyam tawr ga su nomo da fi chama chani puthok na bkhon na ga su adi di nomo da fi do lising da puthor ka niyam line aduna akoi da di madugi kano si professional later ga dikhal ga di talakani tala apni na koi gi production du adum lairo ana market si su amarom da yam chawna ko su khanda ya da pot
Thawal district ki tongan mafam singda district police Thawal na sinduna thama subna satagidaba cleanliness campaign ngasidagi Thawal ki ASP Sorokhaibam Gautam na Khongjong War Memorial Complex tagi hodokre Thawal ki ASP Gautam masasu saruyadunu pangthopa lamtu sengnupa duda district sigi manungda lediba SDPO ani OC Taret Reserve Inspector singamadi mari leinaba district sigi manungda leba police station amadi post singi officer police personnel amadi VDF na singba kana saruyaki Khongjong War Memorial Complex ki manung amadi akoibada lamtu sengdokpi thormaduna saruyaki ba SP Gautam na phongdorpada campaign asi ngasi hanboina ipaipu singi senglomapam ama oiriba Khongjong War Memorial Complex asida makoibu kai kono utpoina amadi athobu singi ningsing thorom Khongjom degi mangoine na pangthokpa hobuni mapam asi tourist spot ama oibana tarutana na thambi tangai fadolei haike tourist spot ne na ngali tuna chief justice kuma atobe state gi laga he visit tawa aduga yengudi amna nagana levision no aitawa adugi ani subada Khongjom de se ngasi degi thala khama tangai ronina madugi oina khona Khongjom de gi khoi upaibu singi kana se library ma historical place khona khang luna na thamaga laiba mayam sida khang yengbuda nuai na ba lakto ko le khong ki thokana wana manung sinjabani Sri Sri Saitana Mahaprabhu Dance Drama na Sinduna Sri Sri Govindaji Net Sankirtanda Tham Subna Sathadun Lakpa Workshop Kam Production Nasi Palace Compound Leba Sri Sri Govindaji Net Sankirtan Ge Office Solution Kre Thormaduda Zen Manipur Dance Academy Imphal Ge Hanagi Director S Thanil Academy Sigi Guru Saityaban Amadi National Awardee TS Brinda Sabina Sarwaki Moreda Thasi Tang Tarutagi Hona Airtel gi 4G internet Funkidre 3G Krakra Pangliba Sisu Sizinaba Yadana Prajasing Sound Kudungsa the Mayokna Hari Moreda Leriba Airtel gi Tower Senariba Muyamada Hanglabasuma Hoikangde Haina Kumlaki Hari Hiramasing Mata Number Lena Sina Miang Sangbu Hari Rosalapang Simuru Poxing Amukana Pizre Manipur High Court asi triple bench fawalerbadi hena suma mapangalkan ba while miam da pibang ngone haina Manipur Governor Dr. Nesma Haptulan haikai Soinai ba madi soinai da ba haiba kenaba thamdana sarkar asina prajamyang wi patawang tabak leptana paikal haina Chief Minister N Biren haikai amadi Myanmar dagi lona pusilakpa lupa crore ohum hengada u Forest Minister T Syam Kumar na seize toksulan krai Khosi pawidi ISTV NETWORK pau matang slojre mengtabi puno pomukana khrunjre